Welcome to second year BSc fourth semester mathematics students. This is KVR Narasimha, lecturer in mathematics, Sri Venkateswara College of Arts and Science, Malapuram, East Godavari district, affiliated to Adikavi Nana University, Rajahmundry. Today I will explain lesson number 3 of unit 3, continuity of functions of your second year fourth semester mathematics paper, real analysis. In that real analysis we have 5 units. The first one is sequences. It has been already completed. Second unit is series. That unit also completed. Third unit is continuity of functions. In that continuity of functions, we have already completed 2 lessons. The 2 lessons having idea about continuity of functions, discontinuity of functions, different types of discontinuity, and various problems on it. Today in lesson number 3, I will explain some theorems on this continuity of functions. The first theorem, let f capital A to R, G capital A to R are 2 continuous functions at small a belongs to capital A. Then show that the first one, f plus g is continuous at A. Second, for C belongs to R, CF is continuous at A. Third one, FG is continuous at A. Fourth one, f of A not equal to 0, then 1 by f is continuous at A. Now, f A to R is continuous, G A to R is continuous at a point, at any point in the aggregate A. Let A be aggregate, that means A be a non-empty subset of real number set. R is real number set. F A to R and G A to R are 2 continuous functions. F is continuous at A means there exists delta 1 greater than 0 such that x belongs to A, comma, mod x minus A less than delta 1 implies mod fx minus f of A less than epsilon. This implies mod fx minus f of A less than epsilon by 2. That is the continuity of f. Next, what is G is continuous at the same point A, implies there exists delta 2 greater than 0 such that x belongs to A, comma, mod x minus A less than delta 2 implies mod gx minus g of A less than epsilon by 2. Let us choose minimum of delta 1 comma delta 2 is chosen as delta. That is, delta is equal to minimum of delta 1 comma delta 2. That implies mod x minus A less than delta 1, mod x minus A less than delta 2 implies mod x minus A less than delta. This implies mod fx minus f of A less than epsilon by 2, comma, mod gx minus g of A less than epsilon by 2. Now, modulus of f plus g of x minus f plus g of A is equal to modulus of fx plus gx minus f of a minus g of a.
is equal to modulus of fx minus f of a plus gx minus g of a less than or equal to, because mod a plus b, less than or equal to mod a plus mod, that is mod fx minus f of a plus mod gx minus g of a by the above condition of f and g are continuous, which is less than by 2, epsilon by 2 and epsilon by 2, implies less than epsilon, that is modulus of f plus g of x minus f plus g of a less than epsilon. This implies f plus g is continuous at a. Now once again I will explain the theorem in Telugu medium. ఇక్కడ ఎఫ్జీలు రెండు కంటిన్యూస్ ఫంక్షన్స్. ఎక్కడ అగ్రిగేట్ ఏలో ఉండేటువంటి ఏ పాయింట్ దగ్గరైనా సరే ఎఫ్ కంటిన్యూస్, జీ కంటిన్యూస్. ఎఫ్ కంటిన్యూస్ అట్ ఏ అంటే అర్థం ఏంటి? ఒకానొక డెల్టా 1 అనేటువంటిది గ్రేటర్ దాన్ 0 అయ్యేటట్టుగా దొరుకుతుంది. ఎలాగా? ఎక్స్ క్యాపిటల్ ఏలోని మాడ్ ఎక్స్ మైనస్ ఏ లెస్ దాన్ డెల్టా అయినప్పుడల్లా మాడ్యులస్ ఆఫ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్ అయ్యేటట్టుగా ఎప్సిలాన్ గ్రేటర్ దాన్ 0 అనే రియల్ నెంబర్ దొరుకుతుంది. ఎఫ్ కంటిన్యూస్ అంటున్నాం. ఎక్కడ? ఏ దగ్గర. ఏ దగ్గర కంటిన్యూస్ అంటే ఒకానొక డెల్టా 1 దొరుకుతుంది. ఎలాగా? మాడ్ ఎక్స్ మైనస్ ఏ లెస్ దాన్ డెల్టా అయినప్పుడల్లా మాడ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్. లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్ అంటే లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్ బై 2 కూడా కదా. So that is mod fx minus f of a less than epsilon by 2. That is called as one equation. Gx is continuous at a. That implies there exists another delta, that is delta 2 greater than 0, such that x belongs to a and mod x minus a less than delta 2 implies mod gx minus g of a less than epsilon by 2. This is second equation. ఇప్పుడు ఏంటంటే ల్యాండా 1 డెల్టా 1 డెల్టా 2 రెండు ఉన్నాయి. రెండిట్లో ఏదో దానికి ఒకటి దానికంటే చిన్నది ఉంటుంది. ఆ రెండిట్లో ఏదైతే చిన్నదో దాన్ని డెల్టా అనుకున్నాం. అంటే డెల్టా ఈజ్ ఈక్వల్ టు మినిమమ్ ఆఫ్ డెల్టా 1 కామా డెల్టా 2. అలా ఎప్పుడైతే అనుకున్నామో మాడ్ ఎక్స్ మైనస్ ఏ లెస్ దాన్ డెల్టా 1, మాడ్ ఎక్స్ మైనస్ ఏ లెస్ దాన్ డెల్టా 2 అయితే మాడ్ ఎక్స్ మైనస్ ఏ లెస్ దాన్ డెల్టా రెండిట్లోని చిన్నదానికంటే కూడా చిన్నదవుతుంది. దిస్ ఇంప్లైస్ మాడ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్ ఫర్ మాడ్ ఎక్స్ మైనస్ ఏ లెస్ దాన్ డెల్టా. నౌ మాడ్ ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఏ ఈజ్ ఈక్వల్ టు మాడ్యులస్ ఆఫ్ ఎఫ్ఎక్స్ ప్లస్ జిఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ మైనస్ జీ ఆఫ్ ఏ ఈజ్ ఈక్వల్ టు మాడ్యులస్ ఆఫ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ plus gx minus g of a. Two terms modulus sum. Modulus of a plus b la undi. Modulus of a plus b less than or equal to mod a plus mod b. That is modulus of fx minus f of a plus modulus of gx minus g of a. Modulus of fx minus f of a less than epsilon by 2. Mod gx minus g of a less than epsilon by 2. Which implies modulus of f plus g of x minus f plus g of a less than epsilon. This implies f plus g is continuous at small a belongs to capital A. Next theorem. Second result. If f is continuous at a belongs to capital A, c be a real number, then we want to prove CF is also continuous at A. Let C belongs to R. F is continuous at A implies there exists delta greater than 0 such that x belongs to A, comma mod x minus A less than delta implies mod fx minus f of A less than epsilon. This implies mod fx minus f of a less than epsilon by mod epsilon mod c plus 1.
epsilon mod fx minus ff less than epsilon, it must be less than epsilon by mod c plus 1. Because c may be positive or negative, mod c is also positive, mod c plus 1 is greater than c. Now, mod cfx minus cfa is equal to modulus of cf, c into fx minus f of a, modulus of ab is equal to mod a, that is mod c into mod fx minus f of a. Mod fx minus f of a less than epsilon by mod c plus 1. Substitute that value. This implies modulus of cfx minus cf of a less than mod c into epsilon by mod c plus 1. Mod c by mod c plus 1 less than 1. So this implies mod cfx minus cf of a less than epsilon. Therefore, cfx is continuous at x belongs to a. This is the second result. Next, the third one. Third one is f into g is also continuous when f and g are continuous. If f is continuous at x a, at a belongs to capital A, implies there exists epsilon greater than 0, there exists delta 1 greater than 0, such that x belongs to a, comma, mod x minus a less than delta 1, implies mod fx minus f of a less than epsilon. This implies mod fx minus f of a less than epsilon by 2 times mod ga plus epsilon, because epsilon greater than 0. G of a may be positive or negative. G of a plus epsilon is positive. So, modulus of fx minus f of a less than epsilon by twice modulus of g of a plus epsilon. That we call it as equation 1. G is continuous at a, implies there exists delta 2 G is continuous at a, implies there exists delta 2 greater than 0, such that x belongs to a and mod x minus a less than delta 2 implies mod gx minus g of a less than epsilon by 2 times modulus of f of a plus epsilon. Now choose minimum of delta 1 comma delta 2 is delta. That implies mod x minus a less than delta 1 comma mod x minus a less than delta 2 implies mod x minus a less than delta, implies mod fx minus f of a less than epsilon by 2 times mod f of a, mod g of a plus epsilon, and mod gx minus g of a less than epsilon by 2 times mod f of a plus epsilon. Now, modulus of fg of x minus fg of a is equal to modulus of fx into gx minus f of a into g of a. Adding and subtracting fx into g of a will give mod fx gx minus fxga plus fxga minus f of a g of a is equal to modulus of fx into gx minus g of a plus g of a into fx minus f of a. Modulus of a plus b less than or equal to modulus of fx into gx minus g of a plus g of a into mod fx minus f of a. Mod ab is equal to mod a into mod b less than or equal to mod fx into mod gx minus g of a plus mod g of a into mod fx minus f of a, which is less than mod fx into gx minus g of a
plus mod g of a into mod fx minus f of a. F is continuous at A implies there exists delta 3 greater than 0 such that x belongs to A. Mod x minus a less than delta 3 implies mod fx minus f of a less than epsilon. This implies mod fx minus mod f of a less than epsilon. Mod fx minus mod f of a less than epsilon. This implies f of a minus epsilon less than mod fx less than f of a plus epsilon. Now 1 implies modulus of fgx minus fga less than mod f of a plus epsilon into epsilon by 2 times mod f of a plus epsilon plus mod g of a into epsilon by 2 times g of a plus epsilon, which is less than epsilon by 2 plus epsilon by 2, less than epsilon. Therefore, mod fgx minus mod fg of a less than epsilon implies fg is continuous at A. Next, the fourth one. Let epsilon greater than 0. What is the fourth result? 1 by f is continuous at A. That is to be proved. That's why let epsilon greater than 0 and choose epsilon 1 is equal to minimum of epsilon into mod f of a whole square by 2 comma mod f of a by 2 comma epsilon. You have to choose minimum of these values can be chosen as epsilon 1. F is continuous at A implies there exists delta greater than 0 such that x belongs to A. Mod x minus a less than delta implies mod fx minus f of a less than epsilon 1. This implies mod a minus b greater than or equal to mod a minus mod b. That's why mod fx minus mod f of a less than or equal to modulus of fx minus f of a less than epsilon 1. This implies mod f of a minus epsilon 1 less than or equal to mod fx less than or equal to mod f of a plus epsilon 1. This implies mod fx greater than or equal to mod f of a minus epsilon 1 greater than or equal to mod f of a minus mod f of a by 2 is equal to mod f of a by 2. Therefore, x belongs to A. Mod x minus a less than delta implies 1 by mod x, 1 by fx minus 1 by f of a is equal to mod fx minus f of a, fa minus f of x by f of x into f of a is equal to modulus of fa minus fx by half fx mod fx into mod f of a, which is less than epsilon. Therefore, 1 by f is also continuous at A. These are the 4 theorems that has been proved. Once again, I am explaining these in Telugu medium. ఇందులో ఫస్ట్ థియరములు ఏంటంటే ఎఫ్జీలు 2 కంటిన్యూస్ ఫంక్షన్స్. ఎక్కడ ఎక్స్ ఈజ్ ఈక్వల్ టు ఏ అనే పాయింట్, ఏ అనేదేమో యాగ్రిగేట్ ఏలో అనేటిది ఏదైనా బిందువు అయినప్పుడు, అంటే ఎఫ్ అనేటువంటిది యాగ్రిగేట్ ఏలో ఎక్కడైనా సరే కంటిన్యూస్. జీ అనేది కూడా అలాగే కంటిన్యూస్ అయినప్పుడు ఫస్ట్ థియరంగా ఎఫ్ ప్లస్ జీ కంటిన్యూస్ అని చూపించాలి. ఎఫ్ కంటిన్యూస్ అయితే ఒకనొక డెల్టా 1 ఉంటుంది. ఎలాగా? గ్రేటర్ దాన్ 0 అయ్యేటట్టుగా. ఎక్స్ బిలాంగ్స్ టు ఏ అండ్ మాడ్ ఎక్స్ మైనస్ ఏ లెస్ దాన్ డెల్టా 1 ఎంప్లాయిస్ మాడ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్. ఎప్సిలాన్ కంటే తక్కువ అంటే ఎప్సిలాన్ బై 2 కంటే కూడా తక్కువే. సో దిస్ ఎంప్లాయిస్ మాడ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ
less than epsilon by 2. Similarly, gx is continuous at A. Hence, there exists delta 2 greater than 0 such that x belongs to A, mod x minus less than delta 2 implies mod gx minus g of A less than epsilon by 2. Call it as 1 and 2. Let us choose minimum of these delta 1 and delta 2 are considered as delta. అంటే డెల్టా 1 డెల్టా 2లలో ఏదైతే బాగా చిన్నదైందో దానిని డెల్టాగా తీసుకుంటున్నాం. అప్పుడు ఏమవుతుంది? mod x minus a less than delta 1, mod x minus a less than delta 2. డెల్టా 1 డెల్టా 2లో ఏదైతే తక్కువ దాన్ని డెల్టా అన్నాం. అప్పుడు ఏమవుతుంది? mod x minus a less than delta implies mod fx minus f of a less than epsilon by 2. Now, mod x minus a less than delta implies mod fx minus f of a less than epsilon by 2 and mod gx minus g of a less than epsilon by 2. ఇప్పుడు ఏం చేస్తాం? మాడ్యులస్ ఆఫ్ ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఏ క్యాలిక్యులేట్ చేస్తాం. ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఏ చేస్తే ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఎక్స్ ఎంత అవుతుంది? ఎఫ్ఎక్స్ ప్లస్ జిఎక్స్ అవుతుంది. ఎఫ్ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఏ అవుతుంది? ఎఫ్ఏ ప్లస్ జీ ఆఫ్ ఏ అవుతుంది. దాని రెండు కింద స్ప్లిట్ చేస్తున్నాం. మాడ్యులస్ ఆఫ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ ప్లస్ జిఎక్స్ మైనస్ జీ ఆఫ్ ఏ మాడ్యులస్ ఆఫ్ ఏ ప్లస్ బి లెస్ దాన్ మాడ్ ఏ ప్లస్ మాడ్ బి, దట్ ఈస్ మాడ్ ఎఫ్ఎక్స్ మైనస్ ఎఫ్ ఆఫ్ ఏ ప్లస్ మాడ్ జిఎక్స్ మైనస్ జీ ఆఫ్ ఏ less than epsilon by 2 plus epsilon by 2 less than epsilon. So f plus g is continuous at x belongs to a. f continuous, g continuous అయితే వాటి యొక్క సమ్ కూడా కంటిన్యూస్. నెక్స్ట్ ఏంటంటే సి అనేది ఏదైనా రియల్ నెంబర్ అయినప్పుడు సిఎఫ్ఎక్స్ కూడా కంటిన్యూస్ అవుతుందో చూపించాం. సో ఎక్స్ కంటిన్యూస్, ఎఫ్ఎక్స్ కంటిన్యూస్ సెక్ట్ ఏ కాబట్టి there exists delta greater than 0 such that x belongs to a, mod x minus a less than delta implies mod fx minus f of a less than epsilon. ఎప్సిలాన్ కంటే తక్కువ. అప్పుడు ఎప్సిలాన్ని mod c ప్లస్ 1 చేత భాగించిన దానికంటే కూడా తక్కువ వచ్చినట్టుగా తీసుకుంటాం. సో mod fx minus f of a less than epsilon by mod c plus 1. Now modulus of cfx minus cf of a is equal to c into fx minus f of a. Modulus of c into fx, mod ab is equal to mod a into mod b. Mod c into mod fx minus f of a is equal to mod c less than mod c into epsilon by mod c plus 1, which is less than epsilon. Because if c by, suppose if you have to choose an mod c minus 1 is denominator, then it must be greater than 1, then it must be not less than epsilon. That's why అందుచేతే mod c plus 1 తీసుకున్నాం, తీసుకుంటేనే ఇలా జరుగుతుంది. సో దేర్ ఫోర్ mod cfx minus cf of a less than epsilon. So cf is continuous at x belongs to a. Next one is fgలు రెండు కంటిన్యూస్ ఫంక్షన్స్ అయినప్పుడు f into g కూడా కంటిన్యూస్ అవుతుంది అని చూపించాలి. f is continuous at a, that is there exists delta 1 greater than 0 such that x belongs to a and mod x minus a less than delta 1 implies mod fx minus f of a less than epsilon by 2 times mod g of a plus epsilon. And gx is continuous at a implies there exists delta 2 greater than 0 such that x belongs to a, mod x minus a less than delta 2 implies mod gx minus g of a
less than epsilon by 2 times mod f of a plus epsilon. చూజ్ ఇప్పుడు మినిమం డెల్టా 1 డెల్టా 2 ఏదైతే మినిమమో దాన్ని డెల్టా అనుకున్నాం. mod x minus a less than delta 1, mod x minus a less than delta 2 implies mod x minus a less than delta. And mod fx minus f of a less than epsilon by 2 times mod g of a plus epsilon, and mod gx minus g of a less than epsilon by 2 times mod f of a plus epsilon. Now modulus of fg of x minus fg of a is equal to modulus of fx into gx minus f of a into g of a. ఇప్పుడు fx into g of a కలిపి fx into g of a తీసేస్తాను. So this implies mod fg minus fgx minus fga is equal to modulus of fx gx minus fx g of a plus fx g of a minus f of a g of a. It can be split into two terms. That is modulus of fx into gx minus g of a plus g of a into fx minus f of a, which is less than or equal to modulus of fx into modulus of gx minus g of a plus mod g of a into mod fx minus f of a. Two applications. One is mod ab is equal to mod a into mod b, mod a plus b less than equal to mod a plus mod b. Both are applied. Which is less than mod fx into mod gx minus g of a plus mod g of a into mod fx minus f of a. This implies f is continuous at a, that implies mod fx minus f of a less than epsilon for some delta. Therefore, f of a minus epsilon, fx minus mod fx minus f of a less than epsilon implies mod fx minus mod f of a less than epsilon. This implies f of a minus epsilon less than mod fx less than f of a plus epsilon. One implies fg of x minus fg of a less than mod f of a plus epsilon into epsilon by 2 times mod f of a plus epsilon plus mod g of a into epsilon by 2 times mod g of a plus epsilon, which is less than epsilon by 2 plus epsilon. This implies there exists delta greater than 0 such that x belongs to a, mod x minus a less than delta implies mod fg x minus fga less than epsilon. This implies fg is continuous at a. Next, fourth one. 1 by f కంటిన్యూస్ అని చూపించాలి. f కంటిన్యూస్ అవి f ఆఫ్ j 0 కాకపోతే 1 by f కూడా కంటిన్యూస్ అని చూపించాలి. ఇక్కడ ఏంటంటే ఎప్సిలాన్ అనేటువంటిది mod f of a whole square by 2 mod f of a by 2 epsilon మరియు ఎప్సిలాన్ ఇంటూ mod f of a whole square by 2లలో ఏదైతే బాగా చిన్నదో దాన్ని ఎప్సిలాన్ అనుకుంటాం. f is continuous at a implies there exists delta greater than 0 such that x belongs to a, mod x minus a less than delta implies mod fx minus f of a less than epsilon 1. This implies mod, because mod a minus b greater than or equal to mod a minus mod b. That is mod a minus mod b less than or equal to mod a minus b. That can be applied. Will give mod fx minus mod f of a less than or equal to modulus of fx minus f of a. What is mod fx minus f of a? Less than epsilon by 2. This implies mod fx minus mod f of a less than epsilon 1. This implies mod f of a minus epsilon 1 less than mod fx less than mod f of a plus epsilon 1. This implies mod fx greater than mod f of a minus epsilon 1.
which is greater than or equal to mod f of a minus mod f of a by 2, because epsilon by 2 is mod f of a by 2, which is equal to half mod f of a. Therefore, x belongs to a, mod x minus a less than delta implies modulus of 1 by fx minus 1 by f of a is equal to f of a minus fx by fx into f of a. Mod a by b, mod a by mod b, mod a minus b less than mod a minus mod b, having applied, implies modulus of 1 by fx minus 1 by f of a is equal to modulus of f of a minus fx by 1 by 2 mod fx into mod f of a, which is same as modulus of fx minus f of a by half f mod fx f of a is less than epsilon, which is less than epsilon. Therefore, 1 by f is also continuous at a. Next one is next theorem. F a to r and g a to r and small a belongs to capital A, f g are continuous at a and g of a not equal to 0, then f by g is also continuous at a. F a to r is continuous. G a to r is also continuous. This implies, by the previous theorem, 1 by g is also continuous at a. F is continuous at a, g is continuous at a. Fg is continuous at a. That's why if f is continuous at a belongs to a, 1 by g is continuous at a belongs to capital A, then f into 1 by g is equal to f by g is also continuous at a. Next one, very very important. Let f a to r and small a belongs to capital A and f is continuous at small a, then show that mod f is also continuous at a. But the converse need not be true. Once again, if f is continuous at a, then show that mod f is continuous at the same point a. But the converse need not be true. Let f is continuous at a implies there exists delta greater than 0 such that x belongs to a, comma, mod x minus a less than delta implies mod fx minus f of a less than epsilon for epsilon greater than 0. This implies modulus of mod fx minus mod f of a less than epsilon. This implies modulus of mod f of x minus mod f of a less than epsilon, which implies mod f is continuous at a. But the converse need not be true. It can be proved by choosing an example. Fx is equal to 1 for x greater than 0. Fx is equal to minus 1 for x less than 0. Fx is equal to 1 plus for x greater than or equal to 0. Fx is equal to minus 1 for x less than 0. Then mod fx is equal to 1 for all x belongs to R. And mod fx is equal to 1, that means mod f is a constant function. We know that constant function is continuous everywhere. Therefore, mod f is continuous everywhere. That means mod f is continuous at any point a in R. Mod f is continuous, but limit extends to 0 minus fx is equal to minus 1. Limit extends to 0 plus fx is equal to plus 1. Both are different. Therefore, limit does not exist. That is, limit extends to 0, fx does not exist. So, there is no question of continuity. Even mod f is continuous, but f need not be continuous. May be continuous or may not be continuous. Next, we go to an important definition, that is partition and partition points and subintervals. Partition, partition points and subintervals. Let closed interval AB
be a closed interval on closed interval if a is equal to x0 less than x1 less than x2 etc. less than xr minus 1 less than xr less than etc. less than xn is equal to b. Then the finite set P is equal to set of x1, x2, etc. x0, x1, x2, etc. xn is called partition of AB. Then the n plus 1 points x0, x1, x2, etc. xn are called partition points of P. Then the intervals x0, square bracket x0, x1, square bracket x1, x2, etc. square bracket xr minus 1 xr, etc. square bracket xn minus 1 xn are called n subintervals of P. The rth subinterval is denoted by IR, capital I suffix R, is equal to square bracket xr minus 1 xr of length delta r is equal to xr minus 1. పార్టీషన్ అంటే ఏంటి? ఒక క్లోజ్ ఇంటర్వల్ ఏబి తీసుకున్నాం. తీసుకుని ఏ అనేటువంటిది x0కి సమానంగాను, x0 అనేది x1 కంటే తక్కువ, x1 x2 కంటే తక్కువ, ఎక్సెట్రా xr మైనస్ 1 xr కంటే తక్కువ, ఎక్సెట్రా xn మైనస్ 1 xn కంటే తక్కువ అయ్యేటట్టుగా n+1 విలువలు తీసుకున్నప్పుడు ఏర్పడేటువంటి ఫైనట్ సెట్ P is equal to set of x0, x1, x2, etc. xn ఏదైతే ఉందో దాన్నే పార్టీషన్ అని చెప్తూ ఉంటారు. ఉదాహరణకి క్లోజ్ ఇంటర్వల్ 1, 2 తీసుకున్నాం. x0 is equal to 1, x1 is equal to 1/4, x2 is equal to 1/2, x3 is equal to 3/4, xn is equal to 1. మధ్యలో కదా వాల్యూస్ అన్నీ కూడా 1/4, 1/2, 3/4 తీసుకున్నాం. ఫస్ట్ వాల్యూ ఏం చెప్పాను? 1 అన్న, దాన్ని ఏమో x0 అన్న. x0 is equal to 1, xn is equal to 1. సరే, x0 is equal to 0, సారీ, x0 is equal to 0, 1 2 2, not 1 2 2, 0 1, close interval 0 1, x0 is equal to 0, x1 is equal to 1/4, x2 is equal to 1/2, x3 is equal to 3/4, x4 is equal to 1. Then the set x0 అంటే that is 0, 1/4, 1/2, 3/4, 1 is called partition. Then 0, 1/4, 1/2, 3/4, 1 are called partition points. Then the partition set can be used to form n+1 subintervals. First subinterval is x0, x1 square bracket, that is 0, 1/4, close interval 0, 1/4, close interval 1/4, 1/2, close interval 1/2, 3/4, close interval 3/4, 1. Then these are called subintervals of partition P. And rth subinterval is denoted by IR is equal to square bracket xr minus 1 xr of length delta r is equal to xr minus 1. Next one is Borel's theorem. Very, very important. If a function f is continuous on closed interval AB, then for each epsilon greater than 0, there exists a partition on P of square bracket AB such that mod fx minus fx1 minus fx2 less than epsilon for x1, x2 belongs to IR, where IR is any subinterval of P. This is a theorem called Borel's theorem. Once again,
if f is a continuous function on closed interval ab, and for each epsilon greater than 0, there exists a partition P of square bracket AB such that mod fx1 minus fx2 less than epsilon for x1 comma x2 belongs to IR. What is IR? Square bracket XR minus 1 XR. It is a rth subinterval of partition P. This is the Borel. అంటే ఏంటి? F అనేటువంటిది ఒక క్లోజ్ ఇంటర్వల్ AB మీద కంటిన్యూస్ అయినప్పుడు ప్రతి ఎప్సిలాన్ గ్రేటర్ దాన్ 0కి కూడా ఒకానొక పార్టిషన్ P దొరుకుతుంది. ఎలాగంటే mod fx1 మైనస్ fx2 లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్ అయ్యేటట్టుగా ఒక ఆర్త సబ్ ఇంటర్వల్ ఐఆర్లో x1 x2 అనేటువంటి రెండు ఎలిమెంట్స్ దొరుకుతాయి. అది థీరం. ఏంటి? ఎఫ్ అనేటువంటిది ఒక క్లోజ్ ఇంటర్వల్లో ఏబీలో కంటిన్యూస్. అలా అయినప్పుడు ప్రతి ఎప్సిలాన్ గ్రేటర్ దాన్ 0కి కూడా ఒకానొక పార్టీషన్ పి, అంటే పార్టీషన్ ఈజ్ నాట్ యూనిక్, పార్టీషన్స్ మే బీ సెవరల్. ఇందాక చెప్పాను పార్టీషన్ ఏదో 0 1 తీసుకున్నాను, 0 1/4 1/2 3/4 1 అన్నాను. అలాగే ఎందుకు అనుకోవాలి? 0 1/3 2/3 3/3 4/3 0 1/3 2/3 3/3 అంతే. అక్కడ కొన్ని పార్టీషన్ చేస్తాం డిఫరెంట్ డెవలప్మెంట్. అలాంటి 0 to 1ని 0 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 0.6 0.7 0.8 0.9 1. దీస్ ఆర్ ది పార్టీషన్ పాయింట్స్. ఇప్పుడు ఎఫ్ అనేది ఒక కంటిన్యూస్ ఆన్ క్లోజ్ ఇంటర్వల్ ఏబీ అయినప్పుడు ప్రతి ఎప్సిలాన్ గ్రేటర్ దాన్ 0కి కూడా ఒకానొక పార్టీషన్ పి దొరుకుతుంది. ఎలాగంటే mod fx1 మైనస్ fx2 లెస్ దాన్ ఎప్సిలాన్ అయ్యేటట్టుగా ఒక ఆర్త సబ్ ఇంటర్వల్ ఐఆర్లో x1 x2 అనేటువంటి రెండు ఎలిమెంట్స్ దొరుకుతాయి. దిస్ ఈజ్ కాల్డ్ Borel's theorem. The proof will be discussed in the next class. So, my dear students, I have completed lesson number 3 of unit 3, continuity of functions of your second year, 4th semester mathematics subject, that is real analysis. So, the Borel's theorem and some more important theorems will be discussed in the next lesson.